Hello, Halo everyone. semuanya, Good selamat pagi, morning, selamat good sore, afternoon, good selamat evening malam from where the dari location you are manapun Anda joining. bergabung We bersama are happy kami. to welcome you Kami to our ucapkan last selamat session of datang our Intro to di sesi terakhir Comapeo kita di webinar seri series. webinar Um, perkenalan terhadap Komapeo. Give me 1 second because okay. Hari Today ini we kita will akan be presenting in English. I mempresentasikan dalam will bahasa introduce Inggris. my Saya colleagues akan in a bit. memperkenalkan kawan-kawan saya But sebentar we lagi. also have Tapi two kita di sini juga amazing ada dua Bahasa juru interpreters, bahasa Galuh bahasa Antoni. Thank you for Indonesia. being Galuh dan here. Tony, terima kasih To sudah turn on membantu the kita untuk interpretation, membantu penerjemahan. you will find Anda this akan di icon bagian bawah in the layar bottom Anda akan menu melihat of ikon the ini, bola screen. dunia. And there you Lalu can Anda click bisa klik. Lalu pilih Bahasa bahasa kalau Anda wish to ingin listen in mendengarkan dalam Bahasa. bahasa Indonesia. At the end, we will Lalu di have a akhir sesi session, kita an akan open ada floor sesi for tanya questions. jawab. You are welcome to do Anda them in dipersilakan Bahasa or untuk English, bertanya and dalam bahasa Indonesia atau dalam we bahasa will have Inggris. Dan both kita akan languages menerjemahkan ke dalam kedua possible bahasa tersebut. for all of us Jadi kita to bisa understand saling each other in memahami both satu languages. sama lain dengan lebih baik. Um, well, Nama my saya name is Maria Maria Alvarez Alvarez Malvido dan Malvido. saya I dari am from Meksiko. Mexico. And Dan I'm currently saya calling saat from ini London, bergabung UK, where dari I'm currently London, based. UK, di mana saya Today, berada also saat ini. my Lalu ada friends and kawan-kawan colleagues, saya, Alia, who is Alia, yang Community merupakan Partnership Community Lead Partnership at Awana Lead di Digital, Awana is here. Digital. I will let her introduce herself with more Nanti detail dia in a akan bit. berkenalan And Gregor, juga. Lalu ada Gregor who di is sini yang Tech merupakan Director at Tech Awana Director Digital, di is Awana also here Digital with yang us juga today, bergabung bersama who kita will be sore hari supporting ini, us yang more behind the akan scenes with questions, membantu answers, menjawab um, pertanyaan-pertanyaan Anda nanti and dan accompanying us menemani through kita dalam the sesi session. hari ini. I will Saya pass akan serahkan ke kawan. the mic to. I know. I'm sorry. I'm just trying Maaf to ya, manage the saya slides as juga well. sedang Okay. No, mengelola sorry. slide-nya Before juga. passing the Jadi mic to my sebelum saya colleague serahkan ke Alia, just to Alia, share with saya you, ingin we cerita are saja Awana Digital. bahwa kita adalah Awana Possibly you know us from Digital. our former Mungkin Anda name, sebelumnya Digital mengenal kita Democracy. dengan We nama switched Digital our Demokrasi. names Digital last Demokrasi. year, Kami finding a name mengganti that nama better menjadi suits Awana what Digital we pada do. tahun Awana means 2024. weaving in Awana adalah Quechua, kata dalam bahasa Kichwa and yang berarti what menenun. we Dan mainly do is tujuan kami supporting adalah our membantu partners, mitra indigenous peoples, kami and untuk local menenun communities weaving teknologi. Mitra-mitra kami ini adalah technology masyarakat in their lokal dan process to masyarakat defend adat their land and their rights. untuk membela We hak-hak are a mereka small dan melindungi organization of ekosistem about penting. Kita adalah 18 organisasi people. kecil yang Most of the terdiri team dari is 18 located orang. in Dan sebagian North and besar tim South kita America, berada di and Amerika 3 of Utara us, dan which is Selatan, 3 dan people 3 listed here, orang are berada di located Eropa. in Europe. Part of Separuh the tim team, kami almost half of the team, works bekerja in this pada development of pengembangan technology teknologi that yang we will akan be kita presenting presentasikan today. hari ini. And the Dan other separuh part of lainnya the team works closely lebih with the dekat dengan communities pekerjaan that are using komunitas and the bersama para people who mitra, are using the orang-orang tool and yang defending their territories, and membela together wilayah mereka, we dan support the bersama-sama co-development kami of this tool mengembangkan and Komapeo improvement yang membawa kita of ke the sini tool for hari the ini people dengan who are antusias using. untuk berbagi dengan Anda. So Jadi hari ini today, our plan for agendanya today is to adalah kita present for akan about 30 presentasi minutes 30 and then leave menit, some lalu moments to kita hear from akan you, to respond to mendengar respon questions. Anda atau And we will start pertanyaan-pertanyaan with yang Anda the miliki. biggest question: what is Comapeo? Which is Jadi, what brings kita us akan bercerita tentang apa itu today here with you. Komapeo, mengapa Why did kami we create it? mengembangkan Who is it for? Komapeo, untuk How siapa can ini it be used? ditujukan, And where is it mengapa currently masyarakat being used? menggunakan We are happy Komapeo, to share bagaimana with you cara some menggunakannya, stories dan from the people di mana saja saat ini who we are Komapeo co-designing this tool digunakan. with, and Kami who akan are dengan senang on the front hati lines berbagi listening to cerita-cerita the best way dan to share what juga this is about. And like I said, at the end, we di will have a akhir moment sesi, seperti saya sampaikan tadi, to have kita akan questions and ada tanya answers, either jawab, through the baik microphone Anda or through the open chat. mic langsung atau At melalui this chat. moment, we invite Dan you to pada use saat the chat, ini kami which mengundang is Anda untuk in the menggunakan menu fitur that chat I think you find dulu below di in Zoom, Zoom to write your untuk name and menuliskan nama organization Anda, and organisasi or the Anda, community atau that you are komunitas from yang Anda and where you wakili. are calling from. We also invite Lalu you to Anda use this online chat dari through the mana, lalu presentation gunakan kolom chat untuk to share menyampaikan any thoughts, pertanyaan to ask ataupun questions. komentar. And next to the chat, Dan you will see that there is
another kind of chat, which is mengikuti sesi questions and tanya answers. jawab. You can ask your questions there. Di We akhir will respond presentasi some of sekaligus membahas them along pertanyaan yang disampaikan the melalui kolom presentation, chat. and Jika ingin we menyampaikan can pertanyaan also secara dive deeper lisan, into them silakan at the juga end of angkat the tangan dan kita presentation. bisa If you diskusi lebih mendalam. prefer to Kalau Anda participate orally, memilih untuk we will have berbicara that moment langsung, at the end akan where we are ada happy waktunya to di hear you akhir either in sesi. Bahasa or Silakan in English, menggunakan bahasa and we will Indonesia atau bahasa do Inggris. our best to Kami akan respond all your mencoba sebaik questions. mungkin untuk menjawab To do pertanyaan-pertanyaan that, Anda. when we invite you for the question and answer moment, we will invite you to raise the Jadi Zoom hand. untuk So bicara, we know you tolong want nanti to gunakan speak and we fitur can raise hand atau angkat pass you the tangan ya, microphone. sehingga kami memanggil Anda. So to start with, Untuk mulai dan bigger pertanyaan yang question, paling what is besarnya itu, Comapeo? apa itu Comapeo? Comapeo, in Comapeo general terms, it's merupakan a tool that works aplikasi in seluler mobile, in dan Android desktop phones, and in desktop, and it has been yang designed dirancang for people untuk to orang collaborate in mapping berkolaborasi, and untuk monitoring, pemetaan dan and for pemantauan communities kolaboratif to yang basically dikembangkan agar gather masyarakat dapat information mengumpulkan dan and mengelola place-based data information berbasis of the territories they live lokasi, in, of what di mana matters to mereka them, hidup dan of semua everything that hal is yang happening dirasa penting bagi around kehidupan them. mereka dan berada di sekitar mereka. And it Dan is a tool that aplikasi we have ini co-designed dirancang in bersama the atau long partnerships co-design and bersama dengan collaborations with the people masyarakat that are adat defending their untuk mendukung lands and upaya rights, perlindungan mainly indigenous wilayah people. dan hak-hak mereka. And to better tell you what is Dan Comapeo and untuk why memahami Comapeo lebih exists, banyak lagi I'm tentang gonna apa pass itu the Comapeo dan word to kenapa Alia Comapeo to share diciptakan, you saya akan serahkan a kepada window to the kawan story saya, of how Alia, this untuk came to be what it is menceritakan tentang today. apa itu Comapeo. Thank Terima you so kasih much, banyak, Maria. Maria, dan And selamat good sore atau afternoon or selamat good evening malam, or selamat good pagi, morning, dimanapun everyone. Anda semua I'm berada. thrilled you could all join us. Senang It's sekali lovely to see bertemu some beberapa names that nama I yang know, sudah some people saya I know in the chat, tahu, and dan also lots of orang-orang new yang people. baru So saya kenal. I hope you find Saya this harap webinar Anda menganggap informative, and I webinar look forward ini to hearing, informatif, dan your saya sangat questions and any menantikan comments and pertanyaan-pertanyaan dan any spaces komentar you might be Anda thinking nanti about setelah afterwards. presentasi. So Lalu I'm saya going to akan tell you a little bercerita bit about sedikit why tentang we mengapa kami created mengembangkan Comapeo in the Comapeo. first place. If we Kalau go kita back quite a few kembali decades, maybe two and a half dua decades, setengah dekade some of our lalu, team was anggota tim working kami alongside bekerja indigenous bersama communities komunitas in the adat di Western Amazon Amazon. Barat, So this is areas di of Ekuador Ecuador and dan Peru. Peru. And we Dan were kami supporting mendukung territory inisiatif mapping and monitoring pemetaan dan initiatives by pemantauan wilayah communities. adat. And this kind of Dan work is pekerjaan important, seperti ini as I'm sure penting. many of Saya you rasa will Anda juga realize, merasakan hal yang because mapping tersebut. ancestral Karena territories and threats can provide really critical pemetaan evidence which wilayah adat communities ini can dapat use to defend their memberikan rights. bukti-bukti penting bagi hak-hak mereka. However, one thing we found at the Tapi time, and yang this is, like I said, kami going back rasakan dan many pada years saat itu now, ya, was that the mapping technologies teknologi which were pemetaan yang around ada then pada saat really fell itu short on many fronts in terms of being properly sangat supportive of community needs. frustasi. Kita And merasa they sangat often frustasi created dengan cara dependencies teknologi yang ada within yang the tidak dirancang communities. untuk memenuhi For kebutuhan masyarakat example, adat. most of Dan the cara tech at the teknologi time tersebut required justru internet menciptakan connectivity to work. ketergantungan pada pihak This luar. was long before the Ini days of Starlink, jauh and sebelum many era communities Starlink, had to dan travel masyarakat itu far komunitas berjalan sangat jauh really long untuk distances to reach mencapai places with a lokasi-lokasi connection. di mana mereka bisa The tech often menjangkau also teknologi. relied Lalu on teknologi juga centralized sangat databases bergantung which weren't pada owned or database yang even manageable by the tersentralisasi community. yang tidak So bisa control over diakses oleh data and komunitas. knowledge was Jadi often given up to kontrol others, terhadap either data external itu dimiliki experts or oleh large perusahaan-perusahaan companies where besar the data was ataupun hosted. ekspat ataupun The tech was intinya also tidak often dimiliki hard to oleh learn, mereka. very Lalu complex, maybe pemetaan ini over-complex bisa for menjadi some of sangat the kompleks, initial needs that communities had, jauh and it melebihi wasn't kemampuan yang available in the right bisa languages for them and didn't have dilakukan oleh intuitive, masyarakat. easy Bahkan to use juga ada kendala interfaces. bahasa di sana. And Dan hal another thing is lain that some of the adalah tech bahwa might have teknologinya been itu mungkin expensive to mahal buy untuk in the first dibeli place or dan to sulit maintain juga access to untuk in the long run. di-maintain atau di pemeliharaannya. So then we fast Lalu forward a few years. This was a kita problem that was lihat ke simmering beberapa away in some tahun of our minds. berikutnya. And then moving to Kita the ke next slide slide, Maria, berikutnya. please. In Di tahun 2015, 2015, the Warani people of Ecuador dengan beberapa asked orang Warani di Digital Ekuador to kemudian meminta Awana support Digital the untuk territory membantu mapping mereka initiative, dengan inisiatif which they wanted pemetaan to manage wilayah adatnya. themselves. So they'd been Lalu involved mereka in bilang mapping mereka before, sudah but this pernah time they really terlibat, wanted to tapi control the mapping pemetaan, themselves. tapi mereka And saat they ini wanted ingin to create a mengontrol map of all prosesnya. the life, Mereka history, ingin and memetakan culture within semua their lands. sejarah
dan After cerita trying out dari wilayah existing adat mapping mereka. and GIS Setelah software with banyak them, we mencoba-coba, decided to kita co-develop a new tool, memutuskan untuk basically for all of the mengembangkan reasons that I listed. perangkat A new baru, tool which tool would enable baru them to yang map bisa their land and memetakan manage their data lahan-lahan mereka, themselves wilayah in their mereka, communities dan without komunitas mereka needing sendiri internet tanpa access. memerlukan akses dari luar. Can Mari you kita move ke on 2 slide slides, berikutnya. please, Maria? Dan And this is inilah how bagaimana Mapeo, which became Mapeo CoMapeo, was kemudian born. menjadi Komapeo. And over the following 4 Dan years, the selama Waorani team beberapa created maps wilayah, of 22 beberapa tahun communities, terakhir, documenting kawan-kawan sacred and dari historical komunitas sites, Waorani medicinal mulai plants and hunting camps, mengumpulkan and cerita-cerita georeferencing and adat naming the mereka, hundreds of bagaimana rivers and streams mereka that run through their territory. memetakan perburuan-perburuan yang mereka The lakukan next dan berbagai slide, hal yang please. dilakukan oleh With Mapeo, komunitas they mereka. were able to Dengan Komapeo demonstrate kita that bisa the empty memetakan space on the bahwa states maps lahan-lahan was in kosong ini reality full of life yang and was dilihat critical to kosong itu their penuh dengan and other kehidupan. beings' survival. Itu It was adalah territory wilayah lived yang in and loved by the dipetakan dan Waorani sudah digunakan generations. sebagai ruang hidup masyarakat adat selama bergenerasi-generasi. The Waorani then used these maps in a court Komunitas case Waorani against the kemudian state menggunakan because ini the government, the Ecuadorian sebagai government, had created oil bukti concessions mereka that untuk overlapped melawan their lands pemerintah untuk without mengklaim following a proper wilayah adat consultation mereka. process. And the Dan Waorani won that legal suku case and Waorani protected kemudian 200,000 memenangkan hectares of tuntutan Amazon mereka dan forest from oil drilling, 250.000 hektar demonstrating how kembali powerful ke community-led mereka, mapping can be. memetakan bahwa pemetaan menjadi We sangat then went on penting. to work with many of their Lalu neighbors and kita allies across the kemudian Amazon to further develop and refine mengadopsi Mapeo. And last year pendekatan ini launched kepada an suku-suku improved dan and updated komunitas-komunitas tool lain di called sekitar CoMapeo. mereka dan kemudian memberikan nama lain yaitu And Komapeo. the next slide, please. Lalu So slide who berikutnya. is CoMapeo Komapeo for? itu untuk siapa? We really Kami believe percaya that bahwa CoMapeo can Komapeo be used dapat by any digunakan oleh community of komunitas people atau who are masyarakat looking for an manapun. easy Ini to adalah use tool tools yang sangat that will mudah enable them to digunakan, gather, sangat manage, and use mudah place-based dikelola, information, photos and videos dan while kita bisa protecting their mengumpulkan data. foto dan video sambil Current users memberikan data. are quite diverse, but they include indigenous Ini communities and other groups dapat doing digunakan oleh community-led masyarakat adat dan people working komunitas to lain yang ingin defend memetakan wilayah environmental mereka. defenders, Lalu traditional juga bisa knowledge keepers, digunakan oleh para farmers and pembela lingkungan, agroecologists, para ahli community ekologi, organizers, praktisi foragers, ekologi, and dan human juga rights activists. aktivis masyarakat serta Now, aktivis I mentioned that we hak started the asasi design manusia. process with the Waorani in Ecuador and then with Dan others in ini the kemudian Amazon. digunakan tidak hanya oleh suku However, over the Waorani, last lalu few oleh years, I'd say the komunitas-komunitas sort of last lainnya 5 or di 6 sekitar years, Amazon. we've started Lalu expanding our sekitar 6 tahun partnerships lalu and are kita now working mulai with communities in East mengekspansi Africa kemitraan and in kita Southeast di Asia Afrika to Timur, lalu understand their Indonesia dan needs and Asia to make sure Pasifik that the tool can be untuk used in as memahami many contexts as possible kebutuhan-kebutuhan to support masyarakat land dan defenders' bagaimana work. kami bisa membantu lebih We're banyak also lagi. working now on Kami juga documentation sekarang and melakukan making the dokumentasi dan customization juga of melakukan CoMapeo as penyesuaian easy and Komapeo accessible as agar menjadi possible lebih to mudah dan anyone lebih interested in dapat using it. diakses So oleh we don't want to komunitas. become Jadi another kami dependency tidak in ingin this chain. We menciptakan want communities to be ketergantungan able to use masyarakat it adat without kepada lots teknologi of support from ataupun us. kepada masyarakat dari luar. So why Jadi might kenapa communities start komunitas saya using mulai menggunakan CoMapeo? Komapeo? We Kita tahu know that bahwa communities use it komunitas for menggunakan many ini different untuk reasons, berbagai depending on their alasan, needs, on the tergantung threats, kebutuhan and the mereka, context which they live in. ancaman yang mereka Some of these hadapi, might dan be banyak hal lagi. documenting threats Jadi to their orang land, such mungkin as menggunakan oil and Komapeo untuk gas, gold mining, mendokumentasikan ancaman logging, yang mereka new hadapi, roads. misalnya Some pertambangan, might use it to pembukaan map lahan, ancestral pembangunan territory for land jalan, claims atau or to untuk delineate melakukan territories for land deliniasi claims to the lahan government. mereka, Some are wilayah using it mereka to untuk collect memberikan bukti biodiversity kepada data pemerintah, and monitor atau ada biodiversity on juga their yang land. menggunakannya untuk memonitor keanekaragaman Communities use it a hayati lot yang ada di for lokasi sort of mereka. fostering and supporting Jadi intergenerational ini knowledge kita ingin sharing mendukung and also pengembangan safeguarding atau territories and pendokumentasian cultural pengetahuan knowledge lintas for future generasi generations. untuk dapat And digunakan in oleh many generasi cases, yang in akan fact, in datang. all cases really, the community might start out with one particular need Anda and bisa objective for menggunakan the mapping or Komapeo monitoring, untuk and satu then as they go through the kebutuhan process, lots tertentu, of those other lalu bisa reasons berkembang also come in sesuai and are dengan supported. kebutuhan-kebutuhan lain yang Anda miliki. So why Kenapa use menggunakan CoMapeo Komapeo over other dibandingkan tools? tools There are lainnya? now lots of Ada other banyak monitoring and sekali mapping tools tools out untuk there, and many of monitoring dan them are pemetaan di also, luar sana. fulfill some of the Dan reasons why we ada started alasan building kenapa CoMapeo in kita the first menciptakan place. Komapeo. Dan And all semua these different tools tools-tools yang berbeda have ini different punya strengths and kekuatan weaknesses and are best dan used for kelemahannya slightly different use sendiri-sendiri. cases and needs. It might be that governments Kadang require you to ada use a particular permintaan tool. dari It might be that pemerintah all the atau neighboring lembaga communities untuk are using a tool and therefore menggunakan that's the tools best one khusus, to use maka Anda because harus information menggunakan is tools more easily tersebut. interoperable.
However, this Dan list shows some of the bisnis reasons that ini merupakan salah influence satu the alasan partners that yang we know mempengaruhi to mitra-mitra use kita Komapeo. untuk memilih Komapeo. We also know that it's Kit- not the right tool in all Kita tahu bahwa circumstances. ini belum However, people sempurna, seem tapi to like Komapeo sepertinya because it's offline first, so komunitas-komunitas it will yang always work di mana in kami an bekerja offline sama itu workflow. menyukai Komapeo It's karena ini intuitive sangat and easy mudah to use. We've had digunakan, communities pick it up kemudian who are non-literate, so they can't read ini text and they can tidak still follow a memerlukan reasonably icon-led workflow to collect data. ini bisa The digunakan data that secara you're storing offline there is pada saat secure, it's tertentu, encrypted. kemudian nanti ketika sudah mendapatkan The jaringan app bisa itself is mengupdate customizable, so you can sendiri, add your own lalu icons, you Anda can bisa translate it into your own menerjemahkannya ke language. dalam bahasa-bahasa Anda. The tool respects indigenous Lalu data tools sovereignty, ini so all of the data stays menghargai local to you kedaulatan and your data dari devices and your masyarakat. project, and you choose whether Dan to Anda share it with bisa anyone. memilih So it doesn't apakah come to data us, it Anda doesn't go to bisa Google, Anda it doesn't simpan go to atau the ingin government Anda unless you bagikan. Jadi choose it kita unless Komapeo you choose to tidak share it. It's mengirimkan also a datanya kepada completely Google, free kepada tool. pemerintah, bahkan tidak kepada kami, We kecuali don't, Anda there's no memilih cost untuk to use this membagikan tool. data Anda tersebut. So I'm going to Jadi pass over saya to akan Maria serahkan again now, kembali who ke will walk you Maria through some of untuk the screens of bisa Komapeo and give you berbagi a better sense sedikit of how tentang it actually Komapeo works and untuk what it can do. membuat kita lebih memahami bagaimana sih cara menggunakannya. Thank you very much, Terima kasih Alia. banyak, Alia. And Dan yes, to show ya, you untuk an overview memberikan of how this sekedar looks and how it overview actually ya, works. atau As I ringkasan said before, bagaimana it ini works bisa in digunakan, seperti Android phones, disampaikan tadi, ini bisa digunakan and di it uses HP the Android feature that dan any Android phone HP. have. Fitur-fiturnya basically menggunakan what it apapun yang allows ada you di to do, like fitur you can see in Android. the Ini first seperti yang screen, Anda lihat is di layar capture your pertama ya, ini location in the map menunjukkan lokasi using the Anda di GPS signal of peta the dengan phone, menggunakan which sinyal can work HP having or Anda. not access to the internet. Once you Setelah capture your Anda location of the menangkap point, you lokasi can Anda di add sini, di a poin ini, category lalu Anda or bisa a tag to it. For example, melakukan this is the default tagging categories di that sini Komapeo seperti comes Anda with, but lihat you di can bagian always tengah gitu ya, customize it ada depending on your context or what you want to map as konteks-konteks a yang bisa community, disesuaikan untuk what's kebutuhan happening around Anda. you. Apa itu, So once Anda you mau capture berada di your location mana. and you give it a tag or a Jadi category, Anda for bisa example, here tag is kategori-kategori. Misalnya animal di or sini ada community or satwa, fishing komunitas, site. atau tempat You can add penangkapan ikan information to misalnya. that Anda point. bisa melakukan tagging For ini. example, you could add a Jadi series atau of Anda questions bisa to respond to, mengelompokkan pertanyaan-pertanyaan untuk direspon misalnya, or type field atau notes Anda using the bisa keyboard menggunakan kata kunci on your untuk phone. So in mencari. that point, you will Di have sini the kategorinya. Di sini Anda geolocation, the bisa date, the time, memasukkan the category, and any other geolokasinya, written menambahkan detail that you catatan want dan to add. dokumentasi lapangan dengan mudah untuk And mengumpulkan using the camera of bukti-bukti your yang phone, you can diperlukan. have Jadi tadi a bisa photo, mengelompokkan more hasil than pemantauan one ke dalam photo kategori yang sesuai hanya dengan that satu adds ketukan information saja, to that lalu point. For juga melakukan example, here is a observasi photo of dan our menambahkan partners using catatannya. Komapeo to Lalu take ini a contoh photo in penggunaannya the ya, ada coast, masyarakat and di this is Kepulauan part of Solomon, their anggota masyarakat tengah biodiversity menggunakan fitur monitoring observation with photos atau process. observasi disertai foto pada So aplikasi besides Komapeo untuk memantau the keanekaragaman written hayati. details and the Jadi photo, selain you can also use the detail microphone of the dari phone foto, Anda bisa to menggunakan add fitur mikrofon an audio recording. untuk This could be a menambahkan gitu soundscape ya. of Ini bisa how it sounds around this point. menambahkan It could be an oral suara-suara. testimony. Ini bisa This could testimoni be a verbal story. atau We cerita. know for many of our partners, Ini jadi lanskap suara bisa ditangkap di sini. is very important Testimoni as well. lisan And ataupun sound can bukti tell a lot of berupa things. So rekaman you can make suara-suara up to lainnya. 5 Anda bisa minutes merekam hingga length recording. 4 sampai 5 menit. And all that Dan together goes together with semuanya the point in the itu map. nanti dihubungkan On dengan the poin di dalam petanya right side, you nanti. can see that with Komapeo, besides only Selain adding points, you can menambahkan also titik-titik record atau tracks, poin-poin, Anda which juga is bisa basically a menambahkan journey track gitu you ya, can atau rute do perjalanan. walking Jadi Anda bisa the land. berjalan, So you Anda can start bisa and finish melakukan in a titik different mulai point lalu titik of akhir your dari territory, wilayah yang Anda akan and petakan. Lalu you can Anda record the bisa merekam line happening garis through that yang movement, terekam and dari also gerakan add more Anda dan information menambahkan informasi to that melalui track. track tersebut. This is used in different cases Lalu ini for bisa example, digunakan dalam document kasus-kasus seperti boundaries or pendokumentasian hunting trails, batas wilayah depending of atau how the community is using Komapeo, of rute-rute course. perburuan atau And apapun kebutuhan like you Anda. can see in the Lalu di middle, bagian in tengah Anda the bisa screen in the lihat middle, di with Komapeo Komapeo, Anda you can juga also give bisa devices or members menambahkan of the anggota team tim yang different terlibat dan roles. peran-peran mereka yang There's berbeda-beda. coordinators and there's participants.
So this Jadi ini supports bisa this gives the devices different roles from membuat being basis able to data pemetaan delete data to terenkripsi add people khusus untuk tim Anda and to make sure dan untuk and this always memastikan requires a lot bahwa ini bisa of human coordination, tentu saja but ini memerlukan this koordinasi manusia allows that begitu the ya, data of tapi ini Comapeo memungkinkan stays bahwa within the people data-data involved yang in the ada di project Comapeo and it hanya cannot be berada shared with people di outside orang-orang yang terlibat dalam proyek Anda dan the tidak project or the dibagikan people that you kepada are mapping with. orang-orang So lain. this is a Ini process that adalah proses protects untuk the mapping melindungi data data-data of the team. pemetaan. Dan This is ini another adalah example. contoh These are lain. Ogiek woman. This is Ya, a ini photo adalah from our kawan kita partners dari in Kenya. Kenya, mitra They kita are dari doing Kenya. Mereka sedang melakukan, community-led ada biodiversity perempuan di monitoring. sini The dari women in this masyarakat adat community Ogiek are the stewards di Gunung of the Elgon bamboo menggunakan fitur forest. audio They are recording the atau ones that best perekaman audio know these untuk areas memantau that keanekaragaman are key hayati to the wellness of the dan territory, bagaimana to the elephants that they kesehatan coexist ekosistem with. mereka, apakah So this is gajah-gajah masih this is ada. them using Comapel to record Lalu bird songs, ini which speak a lot of how bisa healthy menunjukkan the seberapa bamboo sehat forest is, and hutan it is them bambu yang who mereka are miliki di the sana, experts of this di specific wilayah area. khusus tersebut. Lastly, Lalu I'm gonna saya explain akan after this a little bit more of how menjelaskan it works bagaimana without cara internet. penggunaan tanpa But internet. we've worked to Tapi make kita Comapeo membuat accessible Comapeo and itu easy dapat for diakses people dan in a same mudah team digunakan to untuk exchange the saling bertukar information that data they yang gather in mereka the territory. kumpulkan. So if I Jadi go, misalnya for example, here to one street and saya map different points melakukan of the pemetaan east ya di bagian side timur of this dari community, and komunitas another ini, lalu mapper yang goes to lain the ke west bagian side, barat. then they Lalu can easily get mereka together and bisa exchange saling the information berbagi they hasil gather, and each of observasi them will dengan have a aman copy tanpa of the harus information that online. was Jadi gathered through the masing-masing process. mengumpulkan data lalu And disatukan again, begitu. one of Lalu the salah focus of satu fokus the dari design behind perancangan Comapeo is to Comapeo make ini this adalah safe untuk for only people involved tadi in the ya, project to agar exchange the datanya aman information that they hanya have of saling their ditukar land. pada orang-orang yang terlibat di dalam tim Anda. Then there is Lalu projects which ada allows proyek-proyek yang communities to have memungkinkan basically komunitas different melakukan projects berbagai within the proyek same di device alat yang and sama without dan mixing the tanpa data that is stored there. datanya jadi So if one tercampur. community is mapping Misalnya satu komunitas their ancestral memetakan landscape wilayah of, leluhur for example, mereka, the sacred lalu places that ada they know of, it wilayah can be in one project, and tempat-tempat if they want sakral to yang ingin record mereka or document in a dokumentasikan separate project dalam the human rights violations that is proyek happening in the same berbeda untuk territory, mereka this can be laporkan documented in dalam different projects perlindungan without HAM. mixing the Ini Anda data, bisa but membuat using the proyek baru di dalam same Comapeo device. dengan menggunakan alat atau perangkat yang sama. And lastly, Lalu yang we've terakhir, kita made membuat Comapeo very Comapeo itu sangat customizable because mudah we know, as Alia shared, this comes from a story diadaptasikan, in a specific place in the dikostumisasi, Amazon seperti yang rainforest, disampaikan oleh Alia but tadi. Ini we know dikembangkan that di it has been a tool that had Amazon, worked hutan hujan for very Amazon, different tapi ini contexts, juga bisa digunakan untuk berbagai and konteks for yang people berbeda-beda facing untuk very different komunitas yang threats. menghadapi ancaman yang juga So while berbeda-beda. it comes with Jadi a ini default ada categories, a default kategorisasi list yang of dapat Anda languages, lakukan, it is ada customizable, so bahasa people yang can bisa Anda customize the pilih. background Jadi map ini that memang comes bisa with it, dikostumisasi. the language, and also the categories that Anda dapat with which menyesuaikan you want to Comapeo track dengan kebutuhan each of dan the bahasa points Anda, serta on the map menambahkan that you kategori document. sendiri bahkan dan peta khusus. Dan ini bersifat internasional. So Jadi everything semua I yang shared saya is Comapeo sampaikan working tadi, in Comapeo smartphones, itu but Comapeo also works dalam in penggunaannya dalam desktop. handphone ya, It's like tapi a di sini sister saya juga bisa sampaikan bahwa tool. Comapeo You bisa digunakan di can komputer juga. using Anda desktop bisa menggunakan or desktop not, seperti you ini can only work with your mobile, but atau communities have bisa found dengan very handphone useful saja. to Banyak use sekali Comapeo in the komunitas desktop yang to memilih basically untuk visualize the menggunakan data desktop agar and datanya edit aman sehingga or mereka bisa validate mudah mengeditnya the information misalnya. that you gather using the mobile Atau phone. ada juga yang The memilih main menggunakan difference is that HP. Comapeo working in the computer Bedanya, cannot add data, you cannot gather kalau data menggunakan using komputer, the computer, the desktop, but datanya ini tidak the bisa bigger digabungkan screen yang sudah dikumpulkan, and tapi the design behind it ini is focused on layarnya menjadi communities lebih getting besar together dan to fokus see, dari edit it, penggunaan Comapeo and dalam versi review desktop the atau data versi they komputer collect. ini adalah agar masyarakat This bisa is, for melihat example, a bersama-sama, photo of layarnya lebih besar dan the melakukan Waorani process, kostumisasi bersama. and
Begitu. a youth Jadi di and an sini elder are Anda bisa reviewing the lihat data that ada was kaum collected muda dan para tetua through the masyarakat phone, but adat they're using Waorani the berkolaborasi desktop menggunakan to Koma review PO versi what desktop was atau versi mapped komputer. and Jadi confirm or mereka melakukan validate with the knowledge of the konfirmasi dan elders validasi that data the dan information is right. menanyakan apakah informasi yang And here dikumpulkan is sudah another tepat example of atau belum. an Ogiek Lalu di woman sini mapper ada di who, Kenya in this seorang case, they perempuan also masyarakat used Ogiek Koma yang PO mengemban desktop and tugas sebagai managed penyusun to share peta it on a tengah screen menghadiri to share pertemuan with bersama more Koma of the PO community members di the desktop information ya that they untuk were meninjau data gathering and pemetaan validate that the menggunakan name that were Koma PO given, the desktop information ini and the knowledge documented was untuk right memastikan for apakah in a semua data collective yang decision. So there dikomentasikan is sudah actually an tepat atau elder belum. counseling reviewing the data together. So one Jadi of salah satu the pertanyaan questions yang that we get kita a lot sering dapat is how does it work? Okay, adalah how can you bagaimana share kita bisa information berbagi between informasi different people dengan in pihak-pihak yang places lain di tempat-tempat where yang there is berbeda. no Tidak ada internet, internet di situ, or how come you atau don't need to send the information to, like Dania kenapa was saying, to a kita server tidak perlu mengirimkan informasi somewhere ini else, ke or server to atau use a pihak Google ketiga, Drive to misalkan share the ke Google information. Drive And it's because untuk in berbagi general informasi. terms, Koma Itulah PO karena is secara umum Koma designed PO in a didesain atau dirancang peer-to-peer menjadi decentralized sistem database. database yang And that happens peer-to-peer, yang behind terpusat. the scenes of all Dan the itu semua screens that I terjadi di shared belakang you. layar But it allows yang tadi saya devices tunjukkan, or tapi ini smartphones to memungkinkan communicate. This can be perangkat-perangkat atau using smartphone yang kita a punya untuk hotspot saling of one of the berkomunikasi phones dengan or a menggunakan router hotspot dari salah satu with Wi-Fi HP-nya signal, atau even if it doesn't router have internet. signal It meskipun allows tidak the mempunyai phones to internet, connect and memungkinkan share the data satu sama between lain the perangkat-perangkat phones ini that are berkomunikasi part untuk of the berbagi project. datanya sebagai bagian dari proyek. There is not a Jadi sekali central lagi tidak server. ada server yang terpusat di sini. The information Informasinya is itu copied across the disalin phone, so antar they stay local. They stay in the ponselnya. phones, in Jadi the hands of the informasinya people that tetap are berada using di it, tingkat as Alia lokal mentioned. di We tangan orang-orang yang don't menggunakannya seperti have Alia sampaikan. access Tapi to kita sekali any lagi tidak mempunyai of akses ke that data or anyone else. The information ke stays in datanya the atau devices pihak-pihak lain tidak bisa and is mengaksesnya. shared Informasi itu tetap berada across di them. This also perangkat-perangkat helps if, orang-orang for yang berada example, di one dalam phone sistemnya. Dan ini falls juga into the river. membantu misalkan kalau misalkan ada If that HP-nya jatuh ke phone sungai has misalnya, exchange the apabila data with another phone, then the data data itu will have sudah a backup, bertukar which is informasi in the dengan other phone perangkat or in lainnya, the maka other datanya phones akan in di backup di the telepon mapping lain project. di dalam proyek pemetaan tersebut. And this doesn't any step in this process Dan uses internet. di dalam It's just proses ini sekali lagi connection tidak membutuhkan between the internet, phones hanya and lagi using a terhubung router or the antar hotspot perangkat of atau one of the telepon phones. menggunakan router And this is atau how Mapeo hotspot was dari salah satu telepon. Dan originally memang seperti inilah co-designed, Koma and PO itu a key dirancang feature di that has awal, stayed because this is dan very fitur utamanya relevant itu for many terus partners for data dipertahankan karena sovereignty, sekali to lagi have ini control relevan of their bagi data, to know pihak-pihak where it is, mitra-mitra to yang take care of it memiliki in their hands. And aspek also because many kedaulatan places that we data work with dan don't mengendalikan have kemana data itu internet in one of the dibagikan territory or in any part dan of the kendali itu berada territory. di tangan mereka. Dan karena However, banyak for di daerah juga different kita juga partners, tidak punya cakupan it has jejaring been internet yang important baik, for dan they mungkin untuk share beberapa that partner-partner it mitra-mitra would lainnya also be penting important untuk to have the berbagi data option itu juga. to Jadi share it penting untuk using mempunyai the internet, opsi membagikan either to data have a itu ke backup internet, for baik sekedar untuk safety tujuan or for backup the atau untuk possibility sometimes keselamatan, depending the territory and atau the mungkin context to exchange data. So now there is an hal-hal option lainnya di to beberapa mitra-mitra also terkait, tergantung dari use a teritori server, atau wilayah which serta would mean konteksnya. Jadi to pilihannya exchange apakah untuk memakai information server using the untuk internet. bertukar informasi lewat We internet collaborate with atau some of the tidak. Jadi partners kita telah berkolaborasi supporting dengan beberapa with mitra a yang server via WANA, but also menggunakan server via if the team has capacity to manage tapi their kalau own server, misalkan you could timnya do mempunyai this kapasitas in your untuk own mengelola datanya and menggunakan it will server sendiri, bisa connect juga with the dilakukan rest of seperti the itu. Dan devices ini that akan they terhubung have, ke another device. perangkat-perangkat We lainnya will use the internet dan to menggunakan share internet the information untuk between the berbagi devices. informasi antar perangkatnya di dalam chat tersebut. If you Kalau ada have any pertanyaan questions seputar about ini, this, we can nanti kita bisa clarify dengan senang or hati dive untuk more into coba it jawab in the questions and dalam answers. So please penjabaran don't lebih hesitate lanjut to nanti share di a dalam question. sesi tanya jawab. Jadi jangan ragu And untuk I've given bertanya. a lot Dan of saya sudah information about the jabarkan tool, cukup but I dalam think terkait toolnya. what Tapi kalau best
shares menurut how saya this works and how yang Comapeo lebih is baik happening and being berbagi used around the world. cara Some kerjanya dan stories from bagaimana the people using it. So Comapeo I'm itu gonna pass it back to dipakai Alia, di who will berbagai share wilayah. you Saya akan kembalikan ke some Alia yang of akan the berbagi stories, beberapa cerita-cerita little windows to how terkait dengan people bagaimana are using it in rekan-rekan different kita menggunakan Comapeo ini di berbagai wilayah Thank you, berbeda. Maria. Terima kasih, Bu Maria. So the first Jadi case I'm going to tell cerita you pertama about yang saya is mau in ceritakan Brazil, adalah in the Yavari kasus di Valley, Brasil, di where a coalition of indigenous Yavari squadrons Valley, di mana has been using sebuah Comapeo koalisi since dari 2021 masyarakat adat to telah monitor Unifaha 8.5 yang telah million menggunakan hectares Comapeo of sejak Amazon rainforest. 2002 This is a huge indigenous territory untuk memonitor managed by lots of 8,5 juta different hektar indigenous groups dari together. hutan And their land Amazon, is facing many dan ada different banyak threats, wilayah for example, logging, masyarakat gold adat yang mining, dikelola illegal ya, fishing, dan and other kinds of land menghadapi invasions. And it's a very berbagai dangerous macam area to ancaman work. seperti misalkan pembalakan People liar have atau been assassinated in that daerah area defending land, and people pertambangan are yang regularly berada di threatened. wilayah mereka. Jadi So bahkan ada Univaja, orang-orang the indigenous masyarakat yang organization, has dibunuh built karena a pretty robust mereka monitoring system, and membela teams have been trained wilayah in a mereka. Jadi variety di of skills, Unifaha ini including first aid, organisasi security masyarakat lokal telah protocol, membangun sebuah sistem as pemantauan well dan as the tim-tim yang monitoring and ditempatkan mapping techniques. untuk And today they have memberikan over bantuan 100 pertama dan rangers who are punya using protokol Comapeo keamanan to monitor untuk the whole of the untuk memonitor dan Javari Valley, ada and they're teknik-teknik collecting pemetaan. Dan evidence of infractions sekarang kita such as punya this lebih dari illegal 100 logging in the polisi image, hutan yang menggunakan and which Comapeo they can untuk report to the memonitor government in order that the Javari government take action. di Javari Valley untuk Another melindungi dari quite different use case, kegiatan jumping illegal across seperti over to Africa. yang saya sampaikan tadi. Jadi So contoh in Tanzania, cerita the lainnya adalah Maasai di organization, Final Tanzania, di mana Governance, organisasi Maria, Maasai, can you change the boleh slide, kita slide has berikut, been using telah Comapeo menggunakan since Comapeo 2024 sejak to carry 2024 out some untuk urgent melakukan mapping work pekerjaan within a pemetaan terkait conservation dengan area area called Ngorongoro konservasi in northern namanya Tanzania. Ngorongoro di Tanzania Utara. There are Ada 10,000 Maasai living in 10.000 the area, and they've been facing ongoing threats masyarakat yang hidup of di situ, eviction dan from mereka the telah menghadapi Tanzanian ancaman government. So the Tanzanian government is prioritizing untuk tourism and diancam hunting oleh pemerintah over local Tanzania livelihoods and untuk Maasai culture and mengungsi dari conservation models. So the communities who kampungnya, are being threatened with dan eviction have been mapping jadi their masyarakat sacred and telah historical sites, and also memetakan they're documenting their deep relationship with lokasi-lokasi ecosystem sakral and dan its flora bersejarah and mereka, fauna. dan mereka And their hope mendokumentasikan is that kaitan they yang can mendalam use the mereka maps that terhadap they're making ekosistem to oppose Tanzania the evictions. beserta flora dan And fauna. Dan harapan if they kami do adalah end mereka up bisa being melakukan evicted, peta that yang they'll have gathered dikembangkan that tersebut historical and untuk cultural knowledge dalam so perjuangan that they mereka can pass it on to future melawan generations, and pembusuan also tersebut. hopefully in the Dan kalaupun future mereka try and reclaim digusur, mereka lands bisa which they've maybe sudah lost. memetakan pengetahuan dan pengalaman budaya tersebut agar bisa And then diceritakan ke if we generasi-generasi go masa depan. over Dan slightly closer kalau kita maybe to some bergeser of ke you in Indonesia, not that tempat close, yang but in lebih the dekat lagi Pacific di at least, Indonesia, mungkin tidak begitu dekat, tapi in the di Solomon Pasifik, Islands, yaitu di the Kepulauan Solomon, Masina Greenbelt has been Mai using Masina Mapeo Greenbelt and telah Comapeo menggunakan since Comapeo sejak 2022 2022 to untuk monitor the last memonitor remaining intact forests in the Sky Islands region. hutan yang masih So in asli 2024, di community monitors kawasan used Kepulauan Comapeo along Sky. with Jadi satellite dalam alerts to pemantauan mereka report menggunakan evidence of Comapeo illegal bersamaan logging to dengan the Ministry of the Environment, and on the basis of that citra evidence, satelit untuk the melaporkan government was able to bukti step in and stop the pembalakannya logging. ke Kementerian And given the success of Lingkungan, the work dan on dari one bukti island, tersebut Malaita, pemerintah bisa the intervensi island's dan knowledge menghentikan institute pembalakan known tersebut. as Dan berkat IKI, kesuksesan which ini, works across the Solomon Islands, has Island recently decided to Knowledge Institute expand seperti the monitoring namanya to other islands IKI and telah bekerja communities. And dan some of our team was able memperluas to travel pemonitoran out atau there earlier this year pemantauan to ke support the training pulau-pulau lain dan workshops in new areas. ke tempat-tempat lain. Itu So yang that's kita just a little sempat taste kami of some berkunjung ke examples of beberapa how tempat tersebut different untuk groups are mendukung using workshop Comapeo atau pelatihan di recently. daerah-daerah. Jadi itu And I'll beberapa pass back to Maria cerita for some saja terkait final dengan beberapa kelompok words, and then menggunakan we'll Comapeo. move Saya to akan kembalikan ke Maria untuk bercerita untuk Thank you very much, merangkumnya. Alia. Baru kita bisa lanjut ke tanya jawab. So Terima kasih yeah, Alia. I hope Semoga this overview sparks some ideas or questions. overview ini bisa memantik If you beberapa want pertanyaan to atau try it out, gagasan. Kalau to Bapak Ibu explore how ingin it looks, mencoba-coba if it would be useful for your community or aplikasi for ini any untuk bisa community, digunakan, apakah bermanfaat buat that you know, masyarakat atau you komunitas can Bapak go Ibu to the sekalian, Play Store bisa and search di-download for di Comapeo Play or use Store, this QR code bisa and download bisa it. scan Like we QR said, it's code-nya. free, it's open source. Seperti yang sampaikan, ini sifatnya Or you can also gratis go dan to open the source, atau website, bisa langsung buka comapeo.app. aplikasi Comapeo You can download di it website there. Comapeo.app. Also Bisa in juga that di-download lewat situ, dan tersedia juga website, di we
website kita have ada documented telah some step-by-step mendokumentasikan guides panduan to ala get akademi started, langkah untuk and mulai cara to explore menggunakan the tool, Komapeo which is in this other QR code. yang Right now it's ada available dalam in QR code English yang kami tampilkan, bisa and tersedia in dalam Spanish, bahasa Inggris dan Spanyol, and dan you can teman-teman also juga get in bisa touch with this email terhubung address ke or jump into kami one of our melalui websites. We have the alamat email Komapeo ini, atau bisa website. mengunjungi We have salah the satu Awana website Digital kami. website, which speaks more about our Awana team Digital and ini cerita how we tentang work, tim how we kami, co-develop bagaimana the app. kami menyusun And lastly, bersama app ini, dan would invite terakhir you to have a kami look juga at mengundang teman-teman earthdefenderstoolkit.com, untuk where we have more stories berkunjung ke website from people using these and other tools earthdefenderstoolkit.com to defend untuk their mendengar territory. cerita-cerita lain bagaimana orang-orang And di I'll leave it belahan here, bumi so we lain have 20 menggunakan minutes tool seperti ini to untuk respond to any questions, to hear from you. mempertahankan teritori atau kawasan mereka. So Jadi if you want to kita masih ada 20 ask a menit question kalau early, ingin again, this would be the time to raise the bertanya. Zoom hand and we Kita could akan pass coba the jawab. Kalau misalkan microphone to you. mau Or you langsung are also bertanya invited juga to bisa langsung buka write your mikrofonnya, question in the question atau and kalau mau answer diketikkan di chat. melalui Zoom juga bisa. Silakan. Thanks, Maria. I'm looking at the questions that have already been answered by Gregor. Thank you, Gregor, for all your question answering. Gregor ya di chat ya. Some of the questions are quite technical, so I'm not going to answer the really saya technical or sendiri specific mungkin ones. tidak akan menjawab beberapa But pertanyaan Arki teknis. asks Tapi whether it's Arki possible to menanyakan apakah customize bisa Komapeo observations into multiple languages, dikustomisasi and that is Komapeo possible. So the whole ke dalam app beberapa is already bahasa. available in a few languages, and Aplikasinya sudah further tersedia dalam languages beberapa can be bahasa, added, dan and we invite people kalau mau on as ditambahkan collaborators bahasa-bahasa lain, kita juga to help bisa with that tambahkan, translation. dan kita And mengundang then if you teman-teman customize sebagai kolaborator Komapeo untuk further to membantu create dalam your own pembentukannya. icons Dan and kalau misalkan categories, you can set those up in whatever kita buka languages you like, including konfigurasinya, ini bisa indigenous diubah languages. bahasanya tergantung dari There's a question about whether sekalian, Komapeo can display maps bahasa in 3D. Dan pertanyaan tadi seputar Because apakah often for Komapeo indigenous bisa communities, it's easier menampilkan for them peta-peta dalam to secara locate 3 things and dimensi, karena understand seringkali the landscape masyarakat that's adat 3D. lebih mudah bagi mereka untuk menemukan This is a hal-hal question from Asri. lanskapnya kalau misalkan dalam And bentuk we haven't 3 dimensi. currently experimented with that. It's not been a Kita saat request. ini belum But bereksperimen tentang fitur the map itu, tapi platform which we use, which is called platform yang kita pakai yaitu Map Libre. namanya Map Libre. Gregor says, I'm glad you're on this Terima call, kasih Gregor ya. Gregor Tadi says Gregor that cerita it has bahwa recently added the possibility of baru-baru ini supporting 3D maps. So kita it's something that we telah could look into. mengekspor kemungkinan untuk mensupport peta dalam bentuk 3D. Gregor, do you want to answer a couple of Gregor mau questions so you bantu get to jawab not just like be a little beberapa techie pertanyaan person agar tapping bisa away? menjawab hal-hal yang lebih teknis sifatnya. Finding my Zoom screen. Well, there was a question from Arki as well. I think worth sharing with others about sharing dengan image yang lain terkait dengan notarization. notarization This is not something that notarisasi gambar. Jadi ini mungkin bukan sesuatu yang fully enabled mungkin belum to kind of use publicly, but one of the secara penuh untuk dipakai secara publik, tapi mungkin salah satu benefits of manfaat Komapeo and the way it utama works dari is Komapeo every adalah piece of data that you store in it bahwa is setiap data yang kita simpan digitally signed in a way that means it can't be kind of forged istilahnya or modified or ditandatangan changed secara manually digital afterwards. So one of the things we sedemikian are rupa working on bahwa ini tidak bisa in dipalsukan the second atau half of this year, dimodifikasi atau maybe running diubah into the beginning of setelahnya. next Jadi year, salah satu hal yang kita lagi kerjakan di paruh kedua tahun ini adalah enables you to proses generate verifikasi penuh yang memungkinkan kita untuk signatures menghasilkan along with your tanda data tangan that bersamaan provide dengan digital data proof kita untuk that membuktikan the data you collected bukti was collected when digital you say bahwa it data yang was, kita and that the kumpulkan image hasn't been atau tampered, gambarnya images haven't been tampered with. itu tidak belum diedit atau I diubah-ubah. see that Simon has got your Saya lihat hand raised. Simon juga sudah mengangkat tangan ya. Coba Maria, saya can you make Simon cek enable apakah Simon bisa kita boleh buka mikrofonnya. The mic is Silakan open. Pak Simon. Hello? Ya, We kita can bisa hear. dengar. Perfect. Wow, I feel like I've been Saya given the honor to merasa speak. terhormat nih dikasih kesempatan bisa Thank you very much. ngomong langsung. It's a Terima really kasih interesting atas kesempatannya. Ini tool merupakan and tool yang sangat clearly menarik really sekali dan important tentunya and it's jelas doing a lot penting of sekali dan great work already. So congratulations. sudah melakukan banyak Just got hal a penting couple of questions if that's di okay. tengah masyarakat. First Saya punya one beberapa is, pertanyaan. it's very Kalau boleh. impressive Pertanyaan how adalah data can be sangat shared mengesankan completely bagaimana data bisa offline between phones. dibagikan secara I'm wondering offline antara perangkat atau telepon. Saya is penasaran aja transferred to the desktop apakah though. ini ditransfer Presumably ke that needs desktop karena ini internet. kan bakal butuh internet And in yang which mana case, bila demikian how seberapa cepat quick can data that's data yang urgent, for misalkan example, urgent, people are misalkan taking
report to illegal orang-orang logging and say it's masyarakat happened yang that day or the day mengambil before, and needs to be sent dokumentasi quickly. terkait dengan pembakaran How liar quickly dan can that itu process actually perlu happen? I di-upload know segera. you noted Seberapa cepat one itu of the bisa terjadi? projects Saya had a tahu ada beberapa satellite di salah satu connection as proyeknya well. mereka Is that menggunakan data necessary to melalui send satelit. data urgently, or can it be Itu done penting quickly untuk through other means? mengirimkan data secara That's the first urgent question. atau secara cepat, Second atau question bisa dengan is, cara lain. do you have Itu any pertanyaan pertama. examples of Pertanyaan kedua, how apakah ada the contoh-contoh desktop lain bagaimana kind of visualizing and presenting the data has been used aplikasinya di for desktop bisa advocacy? For example, to memvisualisasi atau governments, memaparkan like data in yang that telah kita Rorani pakai untuk case, how is the proses data actually advokasi, presented to misalkan ke stakeholders pemerintah di and dalam decision kasus makers? rural ini ya. Thank you Bagaimana very cara much. bisa kita paparkan data tersebut ke para pemangku kepentingan serta pembuat keputusan? Terima kasih. Thanks, Simon. I'll Jadi answer mungkin the saya first, and I bisa think Ali jawab yang or pertanyaan, Mary nanti will be Alia able bisa to answer menjawab the yang second. pertanyaan kedua. The Untuk desktop app aplikasi also desktop, dia exchanges juga the data offline with the mobile bertukar clients. data All you need, what you secara need offline is dengan a local Wi-Fi network, but it doesn't need ponsel. connection Yang to the dibutuhkan internet. adalah jejaring And that Wi-Fi will lokal yang sebenarnya tidak exchange dia pun as tidak fast as perlu the terhubung ke local internet. Wi-Fi network works. For Untuk urgent hal-hal yang cases, lebih when you urgent need to di gather mana kita data around perlu what most users use right now mengirimkan is data itu secepat mungkin, the sharing yang tool diperlukan kebanyakan within user the adalah observation which kind of tool connects sharing via dalam the sort of Android share perangkatnya sheet yang that you use when you're sharing any data, so that menghubungkan can antar perangkat be sent via Android WhatsApp yang mana bisa dikirim via Signal or WhatsApp atau Telegram Signal or atau Telegram atau email for sharing untuk a single sharing observation with sebuah the kind of coordinates, pengamatan tunggal dengan photograph, and the dipadukan other dengan data that you koordinat filled in. foto atau data lain yang And that's kita what most users use to masukkan, send something dan urgently. kebanyakan itu yang dilakukan use case-nya untuk I'll oleh just add user to lain pada that saat because we now have also got mengirim this sesuatu yang remote urgent. archive Ya, saya option. cuma mau So tambahkan if the saja community karena does have sekarang kita access ada to the internet, opsi remote archive. or they, Jadi kalau whether they sebuah have a masyarakat Starlink tidak punya akses ke connectivity, internet, some other kind of connection, apakah or they mereka just punya have Wi-Fi koneksi Starlink mobile di masyarakat signal atau like 4G. mereka If they hanya have the punya remote Wi-Fi archive atau signal ponsel seperti as 4G, part of kalau the project, mereka then the punya fitur data can remote archive exchange sebagai with the bagian dari remote proyeknya, archive and get back datanya to bisa their office, ditukar melalui fitur or get back to opsi you remote in archive London dan or anywhere bisa else, dikirimkan and ke then be kantor shared mereka, that way as well. So bisa there are a ke few kantor different di London mechanisms atau dimanapun. to Jadi ada do beberapa that. Let us know if mekanisme that answers your yang question, berbeda if untuk there's bisa something more melakukan hal itu. specific Jadi you're wondering about, semoga Simon. itu bisa menjawab. And then your Kemudian other ada question pertanyaan about lain how the seputar desktop bagaimana has been used in aplikasi advocacy. desktop bisa dipakai dalam So upaya I think advokasi mainly paparan the ke pemerintah. desktop is Jadi saya rasa used, as kebanyakan Maria was aplikasi di sharing, desktop about dipakai verifying untuk the data and memverifikasi data showing it dan back to the berbagi community, kembali dan showing it back menunjukkan to the kembali ke community either masyarakat, just on the computer baik screen with a few ditampilkan people di or layar projecting it komputer atau and di verifying proyektor data there all dan together. memverifikasi secara bersama. I can't Saya cite sih cases where a belum lihat community's ada taken kasus the di computer mana and aplikasi di desktop desktop screen itu to use dipakai with untuk government or dalam other officials. upaya advokasi atau paparan ke I think they've pemerintah. shared. I think in the Yogyakarta case Mungkin in dalam Mount Elgon, they kasus probably Yogyakarta shared di the screen there to Gunung show Elgon, what mereka had been bisa done, mereka but it sharing wasn't a full exploration. It layarnya was untuk just to menunjukkan show apa yang the telah mapping work. dikumpulkan datanya, The tapi main way that itu sekedar advocacy menunjukkan cara kerja. has happened in the Cara advocacy kerja projects are made advokasi is data is then dilakukan exported from dalam Kemapeo. proyek-proyek advokasi This is one adalah of the datanya limitations diekspor of dari the tool. Kemapeo. Ini Is salah satu we haven't batasan dari as toolnya yet ya, built bahwa a kita kind of belum full mapping benar-benar workflow membangun through to creating a workflow product within pemetaan the yang tool. secara So penuh it's a untuk really great menghasilkan tool for produk di dalam collecting tool. data, Jadi ini for tool yang checking it bagus within sekali the untuk community, for pengumpulan managing data, and untuk editing kita it and cek verifikasi organizing it, dengan masyarakat, and kita doing kelola, that kita edit, community kita collaborative atur workflow. And bersama then dengan in order to actually berkolaborasi create a dengan map masyarakat, to share with someone, baru that at the kemudian moment untuk has to happen membuat outside peta of itu kita Kemapeo. share dan kita bagikan We dengan are looking at orang ways of lain building di some luar dari simple Kemapeo. Jadi kita integrations sedang for map mengeksplorasi creation cara into membangun Kemapeo itself, so that you could integrasi-integrasi print off a sederhana map with a untuk legend and a pembuatan title, peta di things like Kemapeo. that. Jadi kita bisa But cetak we petanya also are dengan very aware that we want legendanya, to keep the judul dan tool seterusnya. Tapi kita simple to use because it sadar really bahwa is a sort of kita entry-level ingin tool for di awal community, toolnya and kita that once sesederhana people get mungkin more karena ini accustomed to kan GIS dianggap systems sebagai and tool yang masih information, sifatnya then level they yang might entry just be level, baik better to buat export the data masyarakat to agar QGIS and orang-orang build mudah that map terbiasa there. dengan So menggunakan the informasi Warani sistem did a lot of GIS work with a lot of advocacy untuk with mengekspor maps, but data they tersebut dan exported the data from QGIS dan QGIS baru and kita then bangun built peta dari maps. situ I supported them to build some maps. There was a story map, an interactive agar story bisa map that they built, menciptakan and then also print maps that semacam we story made map atau story sort map of yang in part interaktif with
QGIS and in part with Jadi dalam kerjasama dengan QGIS dan juga bekerjasama dengan Mapbox. Semoga itu anyone menjawab else have a pertanyaannya. question that like Yang lain ingin to menanyakan pertanyaan voice? seputar hal ini. We have a question Kita ada in pertanyaan sebenarnya dalam in bahasa the Indonesia chat di kotak chat. that I would ask the interpreters if you could read this.
or yeah, help us translate it to English so that we can Spanyol respond to it. Would be amazing. Oh, sudah Oh, it's been diterjemahkan. translated in the chat. Sorry, I didn't see it yet. That's okay, it just happened. Ya. We would like to learn more. What we need while Jadi learning yang is a guide kita and the ingin technical pelajari steps lebih for its dalam use, adalah especially kita for butuh customary land mempelajari sebagai data panduan dan and langkah-langkah commodity teknis, crops for joint terutama marketing untuk advocacy for indigenous data peoples. lahan adat dan juga So thank you, Hieronymus, for your question and for your observation and comments and hasil questions. panen komoditas We have some materials that we can share. They are currently terima kasih in untuk English Hieronymus and pertanyaannya. Kita ada Spanish. beberapa Spanish bahan yang kita not bisa very helpful sharing to you. saat ini masih Some dalam bahasa members of your Indonesia team bahasa Inggris maybe dan can Spanyol mungkin nanti manage the English. bisa We would love to be teman-teman able bisa to have bantu materials translated menerjemahkan. into more Kita inginnya languages. At the ingin moment, we're menerjemahkan working bahan-bahan sort ini of ke within dalam the capacity that we've got. bahasa yang lainnya. Saat ini kita masih But sedang translation into Bahasa is kerjakan certainly on our road plan, I untuk think, for the terjemahan ke next dalam bahasa 3 Indonesia. Mungkin months. itu So sesuatu there yang kita should be rencanakan guide materials of how to 3 use bulan ke Komapeo depan. in Jadi Bahasa agar in ada the next 3 lebih banyak months. lagi And bahan I panduan think Maria Komapeo has, dalam I bahasa think it's on Indonesia. the Kalau tidak download salah, link, Maria but Maria maybe we can ada also share in the chat the link di of where lautan to untuk access the mengakses materials and the guides which are currently panduannya, there. And you might dan find the mungkin answers you need teman-teman bisa there, menemukan Hieronymus, jawaban and dari if pertanyaan you're yang not finding the teman-teman answers you need, please let tanyakan us know. di Please situ. write to us, Apabila tidak pun and we bisa can see if we can help you tanya more. ke kami langsung dan kita bisa coba bantu. Okay, terima thank you, kasih. Mark. So Mark Pertanyaannya puts Mark in the comments as dituliskan well dalam komentar that maybe Nimus, kolom I'm guessing komentar that's where bahwa mungkin Nimus you're bisa from. belajar dari Maybe pengalaman you can learn from the Falalano Falanamu colleagues juga as a sebagai starting tahap point. That would pertama. be Itu wonderful. bagus Mark sekali and idenya, our masukannya. friends here from Terima kasih. Falalano. We are also Kita hoping juga to, berharap, I can't saya belum promise bisa it yet, janji, and we have no dates belum for it, ada tanggal, but we tapi are kita hoping to berharap visit bisa Indonesia berkunjung ke Indonesia mungkin maybe dalam in the next 6 to 9 months. 6-9 I'd say bulan ke either depan, it's probably early mungkin next year, awal tahun depan to run untuk some kind of gathering melakukan and training semacam pelatihan in Komapeo. So, obviously we'll do what we can untuk to support pelatihan people to penggunaan use it in the Komapeo. Jadi meantime, mungkin kita akan and then maybe there'll be an opportunity for some people to sebelum get itu kita bisa together support in a peer learning environment to learn and share. agar nanti di suatu saat kita bisa menciptakan lingkungan pembelajaran tersebut dari peer to peer, ya, untuk bisa saling belajar. I wonder, Mark, given that you've Mark, already volunteered a little bit of support in the chat, ingin membantu whether you'd like di to, dalam chat, obviously in Bahasa mungkin probably makes no dalam sense, bahasa and masuk then akal, with the interpreters yang translating bisa into dibantu English. But penerjemah, if you'd tapi like to mungkin just kalau explain boleh how jelaskan you've been sedikit using it, or one of cerita the bagaimana colleagues here from pengalamannya Falalamo to menggunakan aplikasi ini. explain how you. Sorry, I just needed to allow Mark to talk. It's now enabled. Thank you. Oh, sorry. Yeah, it seemed. I guess I Ya, can. sekarang saya bisa. Nggak tahu. Mungkin apakah Pak Anto masih ada di sini? Apakah Pak Anto mau atau ingin cerita sedikit terkait dengan pengalaman Anda dan pengalaman Falalamo dengan penggunaan Komapeo di Halmahera? So I just asked if Pak Anto's here. I don't know if Pak Anto's still in Apakah Pak Anto masih ada di call, if he Zoom? wanted to Apakah share a Pak Anto little mau bit. sharing sedikit cerita tentang pemakaian Komapeo? Pak Anto. Ya, mungkin kalau dia nggak ada, Pak Nimus, jadi Falalamo mulai pakai Komapeo tahun lalu khususnya untuk buat peta-peta terkait dengan batasan wilayah adat dan batasan wilayah
kelompok yang masih tinggal di dalam tengah hutan di sana. Jadi mereka mulai dengan untuk mengambil titik batasan wilayahnya kelompok-kelompok yang masih tinggal di dalam hutan di situ. Dan lewat Komapeo mereka juga ambil beberapa titik terkait dengan apa ya, ada beberapa tempat yang penting, like titik sungai di dalam wilayah setiap kelompok, dan juga berapa orang sedang meninggal di setiap tempat, dan bukan meninggal ya, tinggal di setiap tempat. Dan kalau tidak salah mereka juga pakai Komapel untuk membantu buat uh, gambaran yang lebih detail terkait dengan berapa orang overan nama nyawa masih ada di dalam setiap kelompok, dan di mana mereka punya desa mereka. Jadi, tapi nanti kalau Pak Nemos dan teman-teman Tanah tertarik untuk belajar lebih dalam terkait dengan contoh itu, mungkin kita bisa memfasilitasi satu pertemuan online di antara Tanah dan Faloramo. Thank you, Mark. Terima kasih, Mark. I'm just wondering if there are any more questions. If there are no more apakah ada questions, we pertanyaan can lain? Apabila finish now. tidak, And thank you very much kita for your bisa participation. cukupkan untuk sesi kita. Yeah, Terima kasih atas do drop us a message, send us an email. partisipasinya. Kalau If misalkan there's ada anything that we pertanyaan, haven't been able to silakan hubungi answer, kami or if you'd like lewat any email more atau lewat information apapun. or anything. And Kalau ada yeah, we pertanyaan have masih all of belum your bisa kita emails. jawab, kita akan coba So I think jawab. Maria will Kita be punya following semua up in a email few Bapak Ibu days, sekalian. sending Jadi you a link to Maria the nanti video akan in case follow you up want dalam to beberapa hari watch ke back depan, akan watch back kirim on any of it. tautan ke And yeah, we will let you videonya. Kalau know, ingin menonton ulang certainly the people we lagi, identify ya as silakan being kabari kalau based in misalkan or close to Indonesia. We'll let you know kita if we ada manage to rencana organize a untuk trip there ke Indonesia, kita akan kabari over the next few segera months. di beberapa bulan ke depan. Just to add, Terima thank kasih you, Alia. Alia. With the email, Terkait I dengan will share email, you saya the akan recording to kirim everyone who registered, recordingnya, rekamannya. and some links, Ada useful links, beberapa tautan and we juga will yang also bermanfaat juga. Saya akan share sharing a juga. feedback survey. Dan juga ada This is the survei first time we umpan balik. do something like this, Ini pertama kali like kita this kind of melakukan webinar, so it would be great to hear webinar if you have any thoughts seperti of ini. any Jadi other akan format of bermanfaat content that kalau you would misalkan find useful Bapak if you Ibu want to explore ada Komapeo ide and terkait dengan you format-format would konten like lain yang support. bermanfaat buat It Bapak would Ibu be sekalian. great to Kalau ingin hear from mengeksplorasi you so we can Komapeo, keep improving how bagaimana we kita share bisa this mendengar lebih information banyak and dari stories. Bapak Ibu sekalian tentang bagaimana kita bisa And just want to memperbaiki, say thank you meningkatkan everyone for joining pengalaman today, and terkait thank you dengan for the informasi dan interpreters as cerita-cerita well. yang kita sudah dapatkan sejauh ini. Terima kasih untuk bergabung hari ini. Terima kasih Thank semuanya. you. Terima Bye-bye. kasih. Selamat sore semuanya. Bye.